As familias dos 12 tripulantes desaparecidos reuniranse mañá co director xeral da Mariña Mercante. O encontro, que será ás 7 da tarde, figuraba entre os compromisos do presidente Pedro Sánchez e que onte lle reiterou o delegado do Goberno. Este jueves será cuando venga el director general de Marina Mercante y el objetivo, pues, es que les traslade, pues, cada una de las líneas que se han ido investigando y trabajando a lo largo de estos días, así como las futuras, en donde pues tengamos que seguir en buena lógica, pues tratando de encontrar el mejor mecanismo y que sea también el más seguro, porque al final no podemos poner en riesgo otras vidas para la búsqueda. A cita supón un paso adiante nas reclamacións das familias. Onte foron citadas na subdelegación do Goberno en Pontevedra un encontro co delegado José Miñones. Polo de momento non hai novidades na zona, pero catro barcos españois e dous portugueses están a buscar de xeito activo calquera pegada do Villa de Pitanxo no punto do naufraxio, en Terranova. También se nos ha informado por parte de la delegación del Gobierno de los buques que están haciendo una búsqueda activa hasta mañana, que había la ventana de buen tiempo que os habíamos dicho los familiares de los 12 desaparecidos. Tras máis de hora e media de encontro, achegaron posturas e ofreceron por primeira vez unha comparecencia conxunta dende o naufraxio. Tienen que estudiar los expertos y darnos los medios que son los adecuados e idóneos para la búsqueda. Y sobre todo también lo que hemos hablado es, y también lo hablamos ahora y lo hablamos ayer, de la búsqueda del medio más efectivo para bajar a donde está el barco hundido, para ver si ahí quedan cuerpos que los familiares creemos que hay cuerpos allí. Y de cara, pues, a seguir avanzando en lo que es esta nueva fase, una vez que están en España, en tierra, pues ya los fallecidos y también los tres supervivientes. O delegado do Goberno asegurou que se mantén o contacto co Executivo do Canadá, pero que tamén se están a estudar alternativas con medios españois para continuar cos labores de busca dos 12 desaparecidos do Villa de Pitanxo.